Mo finn ekout le Premie Minis a laradio, sirtou apre ki Moris inn sorti lor lalis nwar de Financial Action Task Force. Moris inn sorti lor lalis griz, tre bien. Felisitasion sirtou a bann operater. FATF, kan ti met nou lor lalis griz? Sete an 2018. E sa, li inportan nou rapel sa. 2018 ki nou vinn lor lalis griz de la FATF. E 3 mwa apre, nou trouv nou lor lalis nwar de Linion Eropeenn. E FATF ti donn nou 2 zan. Me nou finn pran plis letan, e fode pa nou bliye ki nou sorti avek enn warning. ICAC e lezotorite bizin azir kont seki mo apel marto rekin pou anpes blansiman larzan atraver nou zirisdiksion. Kone, li inportan. Nou tou kontan e nou bizin fer zefor konsiderab. E bon, si nou azir kouma bizin, les bann institision fonksione, mo pa trouv ena okenn rezon ki fer nou pa pou sorti lor lalis nwar de Linion Eropeenn. Me ena boukou travay pou fer. Mo ena boukou respe pou bann institision, kouma nou tou dan Moris. E le prezidan inn avoy mwa enn let pou inform nou, o Parti Travayis, la nominasion de bann personn o sein de Electoral Supervisory Commission e Electoral Boundaries Commission. Mwa, mo ti pou dir prezidan, parski kanmem, li ena sertenn lindepandans. Mo fer enn apel, mo ena boukou respe pou le prezidan, me li bizin kone osi ki li ena sertenn pouvwar. Mo konn parfwa, kouma nou dir, la mainmise politik de lexekitif, me kanmem, bizin ki ena enn laliny de demarkasion e li bizin kler e net.